Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Hkairem magam dap kaw nna hpaw sharin nga ai Alem Bum Hkairem jawng kaw jawng ma nnan ni hpe bai hkap la hpang nga sai lam, jawng magam gun ni kaw na chye lu ai. Jawng ma dingsa ni hpe May 25 ya shani kaw nna May 29 ya lapran hkap la nga ai rai nna, jawng ma nnan ni hpe gaw May 30 ya shani mying jahpan hkap la hpang na re lam, Hkairem jawng up Sara Kaba Gareng Brang Seng kaw na chye lu ai. 2022-2023 hpaji ladaw Hkairem jawng hpe Jun shata praw kaw nna sharin sa wa na rai nna, dai ning bai hpaw sharin sa wa na ni gaw, masat yang 20, ningpawt ningbang Hkairem hpaji sharin pang hte masat yang 11 lahta tsang Hkairem hpaji sharin pang ni re hpe chye lu ai. Ningpawt ningbang Hkairem pang hpe sharin ladaw laning mi hte lahta tsang Hkairem pang hpe masum ning masat nhtawm sharin ai lam galaw nga ai hta, Hkairem hpaji hpe myit lawm ai asak 17 ning kaw nna 35 ning lapran na ramma ni hkap la nga ai lam matut chye lu ai.